Muchos se preguntarán cuánto puede valer todos estos extras. Digamos que hay un valor aproximado y acercándose a los... Bueno, gente, ¿cómo están? Hoy les venimos a presentar la malcriada. La Veno 18. Aquí estoy con Diego y nos va a presentar su moto. Entonces, Diego, contame un poquito hace cuánto la tenés, qué dices de tener esta moto. Bueno, ¿cómo están? Primero que todo, ya lo había dicho. Esta moto la tenemos desde febrero. Me ha gustado bastante, la verdad, una moto que siempre quise. Me gustó mucho su diseño. La vi desde hace unos años, el diseño me gustaba bastante. Y hasta que llegó el día, la compramos en febrero. Ya, pues ya llevamos tiempito con la moto y la verdad nos ha salido muy buena. Teníamos algunos malos comentarios, otros muy buenos, pero la verdad no me quejo de nada.